Angin kencang disertai hujan deras mengguyur kota Surabaya selama 2 jam hari ini, mengakibatkan sejumlah jalan banjir. Air juga masuk ke rumah warga. Beberapa ruas jalan terlihat terendam banjir setelah hujan deras mengguyur Surabaya dan Sidoarjo, hari Selasa, tanggal 23 November tahun 2021. Berikut kawasan banjir hari ini, di Surabaya, Kutisari Selatan, Ketintang dan Ketintang Madya, Simpang 3 Kodam, Gayung Sari, Raya Prapen, turunan Layang Waru arah Sidoarjo. Di beberapa ruas tersebut, lalu lintasnya menjadi macet. Jangan lupa klik like dan subscribe, untuk mendapatkan informasi terkini dalam channel ini.